rong rup kepachingthurji pulotangte kechengsi ke kedam kevang atovar mesen nangji. Lasonsi kedamtang Paipai chiklo niphai 25 arni Rongphli arong arlo tovar kaheno parpik ajok rong arat do-an chelangpet pen tovar kacheselamji aphan pura tangka chirungsi rong atovar kahingno along kedam kevang aphan longle kethokpon. Lakha 15 Mahamaya constituency keparlo Dongmukak ward number 3 keparlo Rongphli arong arat atum jo pedap kedam kevangji atovar akele kaheno parpik ajok kedamtang Paipai niphai 25 arni Bekulat arong arat atum thurpak pen Dupar Timung arong lapen Bekulat arong along la rongni atovar keheno along longle thokponlo. Lapen Bekulat arong rong asar pen kaningjepon ke nelitum arong along kepaklarponji aphan ke neli lapen nerat atum pen kevangjilang arni sitame lasonsi klemponpo. Lapen isi nelitum Rongphli arong arat atum aphan pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen thangmat ta nangkelangponpe ajok pining pen ningkan 100 soselo. Nelitum rong choboche lapen inglong atok ano gari motor kedam un-e puta kali, bonta pini arni anta tovar ke-ik pu thekdun longle pinlang pusi Bekulat arong asar lapen rat atum pen than pachinipon. Tum kadokave sitame theklong labo. Bojar pen kehelo ke ko-anlo 1 kilometer avelo. Sitame kadokave arleng kethe batai abatai sitame nelitum pahai nang pusitame pahaidunlo. Bonsitame nelitum aphan non an sitame nanglangle nangpangno abang avepinlang, inut arleng kethe sitame inut bak aphan sitame nelitum alanglitum aphan kecho khasi vote pusitame nelitum chojoklo vote pusitame nelitum ke bang ason sakuri bakuri ta hangdepinlang, ali aphan nelitum ke osomar school kedam, o school kedam aphi lam so-arlo atum keso ason ke ali keheno ke kedam siksak pik an labang ke. Lasi arleng kethe kadokave CEM punoi EM punoi kadokave arat atum an arleng kethe sitame nelitum aphan nangpi asonte nelitum neli ning ingsam ik pigi. Lasonsi labangso tovar kahingno pen ajok school kecharli osomar atum kedam kevang kasiksak lapen keso ke-un-e ahut tovar kedamji aphan kesung nang aningkan ningkan ta lasonsi parbomlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron chechakponlo, bonta pini arni anta alam chak ateng pen thangnat asai ta nangchepaklangklepinlang lapen alangli hem pen kahelo-o lapu ta kali. Bonta kopi koson apolone nelitum Dupar Timung arong, Bekulat arong, Kachirui Rongpi arong lapen Mentaro arong netum Rongphli arat atum aphan tovar nangpiponpe mate nangchelangponpe puta rat atum pen than pachinipon. Lasi pini abang ke nelitum Bekula arong arat atum chingvai chingsaisi tangka maha mena mena adontin 200 pusi chirungsi nelitum menasi chethurpruplo, kam kecheklem la, chehelat un-e onglo, lang saide, langbung langplet saide, tovar anta, osomar lo kecharli osomar ta tovar ebeng pen kechirui nang do-olo, lapu chingkoi kangpo anke school dun un-e amatsi ahem chirui nangkok lason dokoklo. Lasi kesiksak the-olo. Non anta nelitum labangso atovar abang ke kethe keding atum aphan ta mo pen nelitum rong asar sitame pinpurlo. Kethe keding EM sir atum aphan sita pinpur alo ta pi-olo pusi pulo. Labangso arong Bekula arong an pen ke ningkan 100 sose arong manlo labang ke arong kecheng pen pulo pule pudam pulo tangte. Sitame non anta labangso atovar lapu black topping mate la tovar ke-ik thekdun longlepinlang nelitum. Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live.